Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, biz sizlerge dünyada ve Ukrainada olıp keçken vaqialar aqqında haber etemiz. Bugün iyünniñ ekisi, cuma künü. Ukraina Tış işler nazirligi kerek olsa, Rusiye ile vizalı rejimni kirsetir. Amma buna siyasiy irade kerek, dey nazirlikniñ spikeri Maryana Betsa. Bu adımnı tüşünip etmege kerek, Betsa qayd etkeni kibi, şimdi Rusiyede tahminen dört million ukrainli buluna. Bunıñ ile sıñırnıñ nezaret etilmegen qısmı aqqında da unutmamaq lâzim. Ondan Kreml silâ, ücretli askerleri ve tehnikanı yollay. Ukraina yaqın zamanda Avropa Birliginiñ tam azası ola bile, bu fikirni baş nazir Vladimir Groysman bildirdi. Felemenkte Ukrainanıñ faydasına qarar alınğanını hatırlattı. Assotsiatsiya aqqında añlaşmanı imzaladılar. Groysmannıñ sözlerine binaen, memleketni Avropa Birliginden ayırğan divar on künden soñ tüşer. Eksiksiz vizasız rejim kirsetilecek, amma buña kelip toqtamaq kerekmey, dey Groysman ve ticaret iklimi ve içtimaiy siyaset kibi saalarğa diqqat etmek kerekligini qayd etti. Ukraina ve Moldova sıñırınıñ Pridnestrovye qısmında Pervomaysk uçurğanı umumiy kiriş noqtasını açtı. Nezaret kiriş noqtası işiniñ birinci basamağında Moldova sıñır politsiyasınıñ hadimleri ve Gümrük hızmeti ukrain zenaatdaşlarınen birlikte Pridnestrovye regionından mahsulatnıñ ihracını nezaret etecek. Bunıñ ile naqliyat ve yolcularnıñ aqımını nezaret etecek, kiriş ve çıqışta çetel vatandaşlarını qayd etecek, köçüv sualleri boyunca mesleat berecekler. Hatırlatam, Moldova tanılmağan Pridnestrovye Cumhuriyetini özüniñ vaqtınca işğal etilgen territoriyası olaraq tanıy. 1992 senesinden Pridnestrovyede Rusiye arbiyleri buluna. Ukraina Milliy bankı para sıñırlavlarını eksiltti. İyünniñ on ekisinden fizik şahıslar çetelge sıñırsız para miqdarını yollay bilecek. Evel beş buçuq biñ dollarnen sıñırlağan ediler. Bunıñ ile bugünden em banklarara, em halqara para çarşısında aqça bozuluvınıñ sıñırlavlarını lâğu etecekler. Aynı vaqıtta Milliy bank para keliri 50 faizniñ satılması aqqındaki talabını saqladı. Qararnıñ sebebi, maliye çarşısına qol tutmaq zaruriyetidir. İşğal etilgen Qırımda eñ iyi plâjlardan birini yoq ettiler, dep yaza bloger Aleksandr Gornıy. Koktebelde Qaradağ massivi yanında territoriya aqqında söz kete. Kanalizatsiyanıñ olmaması er vaqıt bu kurortnıñ esas problemi edi. Sağlıqqa zarar ketirmeden tek bir yerde yaldamağa mümkün edi. Amma tabiatnıñ bu qısmında da akimiyet binalarnı quracaq oldı, dep yaza bloger. Plâjnı tegizlediler, tek pıçılğan terekler qaldı. Yerli sakinlerniñ suallerine yerli akimiyet cevap berip olamay. Bu sene mart ayından 35 insan elâk oldı, 143-ü yaralandı. Birleşken Milletler Teşkilâtında Ukraina şarqında adiy sakinler arasında olğan qurbanlar sayısını bildirdiler. Umumen Donbassta Rusiye istilâsı vaqtında eki biñden ziyade insan elâk oldı, yaralanğanlarnıñ sayısı doquz biñge yaqınlaşa. Esas sebebi, atış ve mina patlavları, denile BMT ofisiniñ gumanitar esabatında. Ateşni toqtatmaq içün etilgen ıntıluvlarğa baqmadan, arbiy areketler devam ete ve yañı teleflerge yol bere. Bu afta 80 insandan ziyade elâk oldı, tahminen 350 insan yaralandı. Kabulde terakt aqqında aytamız. Afganistan paytahtında caniy minalı yük maşinasını patlattı. Paytahtnıñ O qısmında çetel elçihaneleri ve ükümet müessiseleri yerleşe. Elâk olğanlarnıñ arasında Almaniya elçihanesiniñ qaravulı ve BBC Britaniya teleşirketiniñ hadimi bar. Daa dört jurnalist yaralanğan patlav o qadar şiddetli edi ki, ondan bir kilometr uzaqlığında yerleşken tükân, qavehane ve diger binalarda camlar patladı. Terakt içün mesüliyetini özüne daa kimse almadı, amma yerli sakinler Taliban ile İslâm devletini şekley. Olar bundan da evel memlekette teraktlarnı keçire edi. Terakt sebebinden bir sıra devlet yolbaşçı ve temsilcileri öz taziyelerini bildirdi, şu cümleden NATO baş kâtibi Jens Stoltenberg ve Ukraina Tış işler naziri Pavel Klimkin. Rusiye içtimaiy ağlarnıñ yasaq etilmesinden soñ Feysbuknıñ ukrain qullanıcılarınıñ sayısı bir buçuq million insanğa arttı, endi sekiz milliondan ziyadedir. Amerika içtimaiy ağlarınıñ usulşınaslığına köre, öz akkauntnıñ saifesine soñki 30 kün içinde iç olmağanda bir kere kirgen insan qullanıcı dep sayıla. Rusiyeniñ VKontakte ağı ise rağbetini coya. Sanktsiyalardan evel içtimaiy ağnıñ aman-aman 20 million ukrain qullanıcısı bar edi. Bugün sayısı üç millionğa eksildi. Hatırlatam, mayısnıñ on altısında Ukraina prezidenti Petro Poroşenkonıñ qararı ile Ukrainada VKontakte ve Odnoklassniki ve Rusiyeniñ diger resursları üç yılğa yasaq etildi. Ukraina balalarınıñ tasavurında prezident memuriyetiniñ ekinci qatını eñ küçük ukrainlilerniñ resimleri yaraştırdı. Sergi Halqara balaları quruvında kününde açıldı. Yaş ressamlar arasında ATO arbiylerniñ balaları, köçip kelgenler, prezident azırlıq ketişatını baqtı. Sergide Men ne yerdem, anda bayrağım halqara resim yarışı ğalipleriniñ 16 işi taqdim etile. Onı bütün dünya ukrainlileri arasında keçirdiler, 22 memleketten 86 bala iştirak etti. Yaş dizayner, usta ve antikvarlar bir yerde, Kiyevde birinci ukrain quyum marketi açılğan. Mında eski ve hususiy şeylerden zevq almağa ya da soñki toplamdan ilvanlarnı satın almağa mümkün. Daa nenen ayrette qaldıra bileler, nevbetteki levhamızda. Tatyana ayatında ilk sefer quyum eserini yarata, üçleme yüzük. Hususiy master-klasslar birinci quyum tükânınıñ ayırılmaz bir qısmıdır. Mında bir sınav meydançığında 25 brend ve beş antikvar öz ilvanlarını taqdim ete. Market Ukraina quyum dünyasını açmalı. Tek ukrain istisalcısını degil de, olar şimdi çoqtır zaten ve keyfiyetli quyum mahsulatını yapa, amma diger dünyanı da. Ukrain adiy çarşısınıñ dünyasını, ukrain antikvariatınıñ dünyasını. Kümüşten yasalğan eski çin pudra qutuçığını satıcı Lüdmila 200 dollarğa satın almağa teklif ete. Dey ki, o yekânedir. Hususiyeti nede? Mında küzgüge baqsañız, tam olaraq betiñizni köre bilesiñiz. Şimdi küzgüde yüzüniñ tek bir tarafı aks etile, mında ise özüñizni tolusınen köre bilesiñiz. Anna Gurnova da zemaneviy ilvanlar, tek kümüş ve incini qullana. Brendniñ şiarı, oñaytlıq ve minimalizm. Pek oñaytlı ve er angi vaziyetke kelişken zemaneviy şeylerniñ qıymetini bilemiz. Avuç içi bilezliklerimizden ğururlanamız. Olar pek oñaytlı ve, menimce, özgündir. Brendlerniñ tesisçisi Lena Yastreb er kesge bu yaz mevsiminiñ trendleri aqqında añlata. Soñki trendler, ağaç, rezina, maden, cam kibi malzemelerniñ klassik quyum maden qaynağı, altın, qıymetli taşlarnen birikip kelmesi. Qırımtatar ilvanları, nazik quyum ziyanetleri. Bu aileviy quyum adeti 300 yıl devamında saqlanılıp kelmekte. Bağçasaraylı Elmira Asanovğa ustalıq sırlarını qarbabası ve babası berdi. Şimdi qızı Evelinanı ögretmege tırışa. Balalığımdan qarbabamnen ustahanede edim. Balalığımdan er şey tuvğan, adetiydir. Endiden ukrain quyum marketiniñ meydanı üç ayda bir kere parlaq ayat sevdalarını quvandırmağa planlaştıra. Busuz yaşamağa mümkünmi? Bir şeysiz mümkün, ilvanlarsız ise, iç te mümkün degil. Qırım prokuraturası Rusiye memurları tarafından Ukrainağa qarşı melez cenkiniñ başlanması boyunca cinaiy işni açtı. Bunı SBU matbuat hızmeti bildire. Taqiqat vaqtında uquq qoruyıcılar yarımada işğaline azırlıq meselesine ayrıca diqqat etecek. Bunıñ ile ukrainlilerge Qırım ealisi tarafından suniy nefretniñ olmasını da, bundan da ğayrı, Rusiye areketlerine Ukraina territoriyasına silâlı quvetleriniñ kirmesi sebebinden uquqiy qıymet kesilecek. Soñ derece qasevet, Frenkistan Tış işler nazirliginiñ spikeri Roman Nadalniñ aytqanı kibi, Ukraina şarqında vaziyet qasevet doğura. Cenkeverler Minsk añlaşmalarına riayet etmey, şu cümleden toplarnı qullanmağa devam ete, dey Nadal. Paris OBSE halqara nezaretçilerine vazifelerini tolusınen eda etmek içün fırsat berilmesini talap ete. Bunıñ ile nazirler muavinleriniñ körüşüvinden soñ Ukraina Tış işler nazirliginiñ spikeri Maryana Betsa qayd etkeni kibi, Rusiye dörtniñ devlet başları seviyesinde toplaşuvnıñ keçirilmesini aselet uzattıra. Dey ki, Kreml ne körüşüvde iştirak etmege, ne Minsk añlaşmalarına riayet etmege istey. Diplomatiyada yañı trend, böyleliknen içtimaiy ağlarnıñ qullanıcıları Ukraina ve Rusiyeniñ resmiy Twitter akkauntları arasında munasebetini adladı. Esas mevzu, Anna Yaroslavovna Putin aqqında rus degen edi. Ukraina tena orman süretinde ise Anna Frenk qıralınıñ qadını olğan vaqıtta Moskva tena bir orman olğanını yazdı. Rusiye buna Büyük Novgoroddaki Aziz Sofiyanıñ katedral kilsesi ile cevap qaytardı ve slavân halqlarınıñ birligi aqqında mevzunı devam etti. Ukraina öz nevbetinde Simpsonı çizgili filminden alınğan resim ile cevap berdi. Onda film qaramanı Rusiye yazısı ile cedvelçikni çevire, o bir tarafında Sovet Birligi yazısı peyda ola. Ukrainada yılnıñ soñuna qadar İçli işler nazirlikleriniñ ellige yaqın yañı servis merkezleri çalışıp başlaycaq. Bunıñ aqqında İç işler naziri Arsen Avakov bildirdi. Onıñ sözlerine köre, merkezler er angi vilâyette çalışacaq. Açılıştan soñ bürokratik ketişatlarnı sadeleştirecekler, er şey avtomatik şekilde olacaq. Bundan da ğayrı, nazir qayd etkeni kibi, Ukrain migratsion hızmeti biometrik pasportlarnıñ berilmesi boyunca yañı rekordnı qoydı, künde aman-aman yigirmi buçuq biñ vesiqa berile. Ürmetli seyirciler, bu daqiqada biz sizlernen sağlıqlaşamız. Daa da çoq haberlerni Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile qalıñız. Körüşkence!